Okay, class. Shh. I'm giving each group of you a different era of history to research. And the question is, what impact did your era have on the modern world? So Sarah, your group has the ancient Greeks. Ravi, you've got the Romans. And Danny's group gets, yes, a bit of a challenge for you. You get the Middle Ages. Some even call it the Dark Ages. Boring. أسهم سقوط الإمبراطورية الرومانية على يد القبائل الجرمانية بانتشار الفوضى في ظل عدم وجود سلطة مركزية، وفي ظل حكم روما من قبائل الجرمان. الجرمان أو التيتونيون هم بشكل عام الشعوب والقبائل التي تشمل الدول الإسكندنافية كلا من السويد والدنمارك والنرويج وأيسلندا. تفشت ظواهر القبلية والتخلف بعد عقود من سقوط روما بسبب تخلف القبائل الجرمانية. نجد الأمية والتخلف وأنظمة التبادل الاقتصادي القديمة غير المنظمة والوثنية البدائية التي كانت الديانة الأكثر انتشارا داخل القبائل الجرمانية قد أسهمت في تراجع أوروبا الحضاري. في نهاية القرن ال19 بيغتسلوا بس لما بيمرضوا أو لما يكونوا على وشك الزواج، ورغم ان الامر ده بيصعب تصديقه النهارده الا انه كان حقيقه مره خلال الفتره اللي فاتت في القرن ال19 واللي قبله. وكانت الفكره الشائعه في القرن ال18 كانت هي ان الانسان بيستحم مره واحده في حياته. شوارع اوروبا اللي بنشوفها النهارده في غايه الجمال والنظافه والنظام كانت اشبه واقذر بكتير من مجال الصرف الصحي. كانت شوارع اوروبا مليانه بفضلات الانسان عشان ما كانش عندهم مراحيض، وكانت المراحيض محرمه وبيعتبروها خطيئه، فكانوا الناس بيعملوا كده في الشوارع بدون اي حرج. واللي أسوأ من كده لما كان الجزارين بيقوموا بذبح الحيوانات في الشوارع وبيختلط الدماء بفضلات الإنسان. وطبعا الموضوع ده تسبب في انتشار الأمراض والأوبئة، وده خلى أوروبا مصدر للأمراض اللي انتشرت في العالم في الوقت ده، وفضل الناس بيعانوا منها لسنوات كتيرة زي الطاعون وغيرها من الأمراض الخطيرة والمعدية. ويتم توصيف الإنسان في العصور الوسطى الغربية أنه كان إنسانا ضعيفا مخلوقا هشا لا يلقى الاهتمام من أحد، هذا على الرغم من أنه كان إنسانا مهددا من أكثر من جهة وتترصده الأمراض، هذا منذ ولادته وحتى وفاته. ولكن بالمقابل المكتفي بالشروط التي وجد نفسه فيها. عاشت أوروبا القرن الرابع عشر الميلادي ظروفا صعبة للغاية، بدأت بعصر جليدي صغير وأمطار غزيرة دمرت المحاصيل الزراعية، وانتشرت المجاعة بين عشرات الملايين من الأقنان الذين عملوا في أراضي النبلاء منذ قرون ضمن نظام إقطاعي قديم يشرف عليه البابا، وأخيرا جاء الطاعون القاتل أو الموت الأسود. مرة أخرى فإن أهم سمات العصور الوسطى في أوروبا كانت قد تمثلت بإعلاء شأن المسيحية وتغول سلطتها، وبما انعكس ذلك على ازدهار مؤسساتها وتعاظم نفوذ رجالاتها. وعليه فإن رجال الدين في العصور الوسطى في أوروبا أصبحوا ذو كلمة نافذة وهيمنة مطلقة، وبهذا فإن المدارس أصبحت لا تعد كونها أبواقا تنفخ بها الكنيسة ورجالها. فعلت الكنيسة أفعالا شنيعة كالحرق أو الشنق أو النفي أو تسليط أبشع أنواع العقوبات والمعاملة المذلة والمهينة والمنتهكة لشرفهم بدعوى المروق عن المسيحية. فأدت هذه الممارسات المتوحشة الخالية من كل صفات الرأفة الإنسانية إلى تفشي الخرافات والجهل والأمراض والأوبئة كوباء الطاعون.
تقرير من يدخل الجنة والنار وسيلة سيطرة على الملوك والرعية، فكان من حق الكنيسة أن تقرر مصير الإنسان بالآخرة، وكان الملوك يخشون إغضاب البابوات وإلا فقدوا القداسة التي منحتها الكنيسة لأفعالهم. فمثلا كانت تغلى يد الأسير إذا وقع تحت قبضة ملك فرنسا كلوفيس الأول وتلف بقماش، وبعد 3 أيام يعتبر بريئا إذا بدأ يتعافى. وكل هذا انسحب على الشعوب جهلا وولاء تاما للكنيسة التي كانت تفسير النصوص الدينية من اختصاصها. وراحت على العلم، فالجيولوجيا حرمت، والكيمياء فن شيطاني خبيث، وأمراض المسيحيين من المس، واستخدمت الكنيسة أجراسها لمنع العواصف التي تثيرها الساحرات. ورغم ذلك يرى مؤرخون أن انتشار دين إلهي روحاني قائم على البعث بعد الموت وحد الشعوب وخلصها من الوثنية، لأن الإمبراطورية قبل انهيارها كانت قد اعترفت بالديانة المسيحية ولكنها لم تنتشر كليا. وفي نفس الوقت رسخ الدين فكرة الزهد لحد أن غاية الفرد الوحيدة كانت إرضاء الكنيسة. Is that the librarian? I guess so. How are the Dark Ages going to have anything to do with us? Excuse me. Sorry to bother you. What do you want? We need to find out what impact the Dark Ages had on the modern world. Never was a period of history so poorly named. Don't touch. It's priceless. And I suppose someone's been filling your head with the usual nonsense, eh? 1,000 wasted years. A black hole in history, am I right? Yeah, sort of. You see, it's always the same. You assume it was all mud, disease, death and destruction, with marauding mobs of barbarians ripping down the good of former civilizations, burning and plundering as they went, nothing of any worth invented either, eh? Oh, no. Go on, Beofrey. Sorry to bother you. Come on, it's probably not worth it. Everyone knows that the Greeks and Romans invented everything anyway. Oh, did they now? And you're sure about that, are you? You know, I might just have something for you. Golden Age. يستخدم وصف العصر الذهبي للإسلام لوصف مرحلة تاريخية كانت الحضارة الإسلامية فيها متقدمة علميا وثقافيا، وتمتد من منتصف القرن الثامن لغاية القرن الرابع عشر والخامس عشر الميلادي. من أبرز عباقرة هذا الزمن لدينا العلامة الخوارزمي أبو عبد الله محمد بن موسى الخوارزمي، عالم رياضيات وفلك وجغرافيا مسلم، يكنى بأبي جعفر، يعتبر من أوائل علماء الرياضيات المسلمين، حيث ساهمت أعماله بدور كبير في تقدم الرياضيات في عصره. ولد بغرب أوزباكستان بخوارزم. لقب الخوارزمي بعدة ألقاب أشهرها الخوارزمي لأنه أصله من خوارزم غرب أوزباكستان حاليا، ولقب بأبو الرياضيات لأنه قد بين للناس مسائل الجبر وأدخل الصفر والأرقام الهندية، فاستحق هذا اللقب بجدارة. وقد عرف تاريخ الرياضيات عند المسلمين عدة علماء كابن سينا وعمر الخيام والخوارزمي والبيروني والطوسي. ومن أشهر العلماء الذين ظهروا في هذا العصر الذهبي لدينا الفارابي وعرف بأبي نصر واسمه الأساسي محمد، ولد في فاراب في إقليم تركستان كازاخستان حاليا. من أفضل مقولات الفارابي: كل واحد من الناس منظور على أنه محتاج في قوامه، وفي أن يبلغ أفضل كمالاته إلى أشياء كثيرة لا يمكنه أن يقوم بها كلها هو وحده،
بل يحتاج إلى قوم يقوم له كل واحد منهم بشيء مما يحتاج إليه. واجب الوجود عقل محض ويعلل ذلك بذاته، فهو عاقل ومعقول في آن واحد. قضى الفارابي حياته زاهدا في خدمة العلم والناس. رحل إلى بغداد وتعلم اللغة العربية والموسيقى والطب وكذلك الرياضيات. نقل مذاهب أفلاطون وأرسطو إلى العالم الإسلامي. لقب بالمعلم الثاني بعد شرحه مؤلفات أرسطو في المنطق. يرى أن المنطق نحوا يضبط سائر الألسن. يعتقد أن العقل وحده هو ما يميز الخير عن الشر. يؤمن بأن الإنسان لن يبلغ الكمال إلا بتعاونه مع المجموعة. سافر إلى سوريا ليستكمل دراساته بسبب الاضطراب السياسي في بغداد. التحق ببلاط أمير حلب سيف الدولة الحمداني. طالب ب4 دراهم يوميا فقط لقضاء حاجاته. من مؤلفاته في الموسيقى كتابه الموسيقى الكبير. عرف 5 لغات منها العربية والفارسية والتركية. وصل إلينا من مؤلفاته 40 كتابا فقط. من أهمها آراء أهل المدينة الفاضلة التي جمع فيها بين الفلسفة اليونانية ونظرة الإسلام للسياسة. أثرت كتاباته في ابن سينا، ففهم شروحات أرسطو عن طريقه. Have something for you. You seem to be up to the task. I suppose I could follow me. I've got just the book for you. Where are we going? I don't know. Ask him. Excuse me, where are we going? From darkness into light, my young friend. From ocean onto land. There are things you should know. Oh, yes, indeed. Yes, indeed. Now, I know I left it round here somewhere. Ah, here it is. Now, take a look. If you dare. What's going on? Welcome to the Dark Ages, or as it should be known, the Golden Ages. Who are you?
I am Al-Jazari, engineer and ingenious inventor. I thought you said this was the Dark Ages. It doesn't look very dark. That's because it's all a matter of perspective, my soon-to-be illuminated friend. Of course, there are parts of the world that weren't dark at all, but in a civilization that stretched from Spain to China, the golden rays of discovery and invention shone over everything. What civilization? The Muslim civilization, my young friend. Through scholars and scientists of various faiths, some of the most important discoveries known to man were made at this time. Discoveries that drew on knowledge of the ancients, but have more connections with your modern world than you could possibly ever imagine. Like what? Well, all sorts of things. I've got to get a picture of this. I knew it was a good idea. Who are you? Allow me to introduce Ibn al-Haytham, a great scientist whose ideas led to the invention of the camera. You invented the camera? I laid the foundations for modern cameras by explaining how our eyes work. I found a way of projecting an image onto another surface through a small hole in a dark room, later called camera obscura. Think of all the things that evolved from this discovery. Cameras, cinema, all share the same principle. Cool. Look out below! Who's that? That's my good friend, Abbas ibn Farnas, who gazed up to the heavens, passionate in his belief that man could fly. Whoa. Indeed, he dared to dream about flying 1,000 years before the Wright brothers. Do you know you all take your jet-setting holidays for granted, so it only seems fair to remember Abbas ibn Farnas? Stand by. I'm ready for takeoff. He did forget one thing, though. A tail, useful for landing. My back. Is there a doctor in the house? Did someone call? Ah, my old friend, why don't you introduce yourself to my young guests? I am Abul Qasim al-Zahrawi. Many call me the father of surgery. Did you actually do surgery back then? Of course we did. In fact, many of the surgical tools that I invented are still used in your modern hospitals. Excuse me, a patient needs my attention. Scalpel? I think I may need some stitches. In that case, I'll use catgut. Catgut? From the gut of animals. Perfect for stitching up internal wounds. Your surgeons are still using it today. Sorry, mustache. Who's she? That's Maryam al-Astrolabi, one of the many brilliant women of her time. She made sophisticated astrolabes. Astro what? Astrolabes. They show the sky and the stars on a small flat plate you can hold in your hand. Think of them as ancient calculating or timekeeping devices. Today you have your watch, your compass, satellite navigation, helping people and explorers travel the world. Science at its brilliant best. And all these things were developed during the Golden Ages. No, that's just the tip of the iceberg. There were thousands of other inventions covering all areas of life, and in the years that followed, their influence spread across the whole of medieval Europe. So you see, it wasn't so dark after all. What about you? Me? What did you invent? Well, I don't want to be big-headed, but I made some groundbreaking advances in engineering. I suppose my most significant discovery converted rotary motion into linear motion using a crank and connecting rod. It's essential in pumps and engines. In fact, I've no idea how the Industrial Revolution could have happened
hundreds of years later. Without such a device, not that I ever get the credit I deserve. But my crowning glory was my amazing time-telling machine, my legendary elephant clock. It's a clock. Yes. Dozens of components collected from different cultures around the world. Indian, Greek, Arabian, Egyptian, Chinese. Wow. A United Nations clock. That is pretty cool. Does it actually tell the time? Well, yes, of course. If it wasn't for me, thousands of people would be late for everything. Speaking of time, we better get you back. And remember, spread the word. This is a golden age, and I've only shown you a tiny part of this wondrous time. There are countless other scientists and inventions directly connected to your modern world. You're just going to have to find out for yourselves. No, wait. Whoa. Did you? Yeah. That wasn't quite so boring. Come on, we're gonna be late. So, what have we learned? The Romans, the Greeks, the Renaissance, and the Industrial Revolution all have great relevance to us today. Where's Danny's group? Just there, miss. Ah, our intrepid Dark Ages group. You probably had a much harder time finding any connections with the modern world. Actually, miss, that's not strictly true.